Listen guys, yabona uba kwi-public eye, ukuba kwi-reality TV show, uba popular nje ukwaziwa kunazo i-disadvantages zako. Abantu bathetha ngawe, they have opinions about your life. Omamgobhozi benza ii-videos ngawe, ukubone. But then ke on the other hand, zikhona izinto ezi-positive ezenzeke ngenxa yaloo nto leyo. So xa uba kwi-public eye ke sana funeka uyazi uba uzawukwazi umela both the good and the bad. Okay, now uVuyokazi Ncikweni ke siyazi uba waphuma ke kwaba kwaMseleku, ufocuse ebomini bakhe ngoku une-business zakhe aziqale zona, une-YouTube channel yakhe. So ke ngoku kukhona into anayo, i-partnership anayo kunye noTimu. And then ke ngoku sana kwivideo aye wayenza uye wa-includa nentombi yakhe uMhlophekazi. Now uMhlophekazi ke yena ke ukhuliswe nguMayeni, ebesehlala noMayeni eMzumbe. And then ke kuthe uVuyokazi xa engathi bayaxabana kunye noMpumelelo bayahlukana, then kuVuyokazi wamthatha ke, and then lumncuncunzulu ke ebehlele kunye noVuyokazi. So uVuyokazi bobabini abantwana bakhe bakuye. So now uVuyokazi ebesenza ke ilantuka i-video for le partnership anayo noTimu, and then wa-include ke ngoku noMhlophekazi because noMhlophekazi ufumene i-package yakhe from uTimu. And then ke ngoku bavula bobabini, ndithi abantu bethathekile nguMhlophekazi, and intombazana iyabonakala uba indwebile ke yona. uVuyokazi ke uyatsho uba yena ungumntu othulileyo nentloni, but ke kuba ke kuzofuneka ezenzile izinto yabo uyaziphusha. But ndithi uMhlophekazi sana uyi-natural, ubaby girl, akayoyiki ikhamera. Andazi noba ke seyiqhele from uThando Nesithembu because ke babe bavele akanangxaki, u-excited. Abantu bathi hayi naye bethunani mayiphinde ivuselelwe ipage yakhe, naye simlandele enze into zakhe. Babe besithi abanye uVuyokazi next time azathi make sure uba uyathetha naye uMhlophekazi because bayambona nje ba hey sana une-vibe and uyayithanda yonke lento. Otherwise ke babe mcongratulate ke abantu uVuyokazi bethi paid partnership, congratulations Vuyokazi, like we support you. Bazawuya abantu into edibene free stuff wethu, ningahamba niyojonga phaa kwipage yakhe. Kodwa ndiyamazi kuTimu usana xa kufuneka uchecke out bazawuxela bafuneka ukhuphe i-500 or 346. Iyayikhulula indlela eya kuzo nto zi-free, uye uzifumane kodwa uzazifumana ubhatele. But then ke mna bendenza le video uba ndizawuthetha ngoMhlophekazi ke ohlala naye ngoku uVuyokazi, and ababhizi ke bayasebenza kunye sana, mother and daughter working side by side making money. Le nto ke bendiyithetha apha ekuqaleni kwale video ndisithi ewe ke ukuba ku-public eye kunazo into ezi-negative kunazo ezi-positive. Jonga ngoku into e-positive eyenzekayo. uVuyokazi uyafumana i-brand deals, uyafumana i-support from i-followers zakhe kwizinto azenzayo. Ke bethuna abantu they want to see more of uMhlophekazi esenza izinto like on social media. Mhlambi naye ke anganazo nee-campaign zakhe, njengooKairobo DJ ezintle, Anyways, khanitsho ke banicinga ntoni ngale nto kaVuyokazi bethunani noMhlophekazi bebhizi besebenza kunye. Umamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.